Arekkán hotá beçe mikká hotá táiye goi mor báiyain, yián ó fore hoói di báiyain dóre zoddur buzír. Yián óilde Cinar mosala. Hoói fari añára onora bekkúne fura duniyai zane. Cinaiye Arakan óite loi fura Borma mulukor kudurotir házanar faida háza gorí diba honnúa Cina. Bosóre billion billion dollar Cinaiye de asé faida gorí farer Bormáttu hás gorí. Hotá buzón né? Tóile Cinaiya mozbut óiye de, yáttu aró beci mozbut óibar héndilla ala ala asé de, yián dekí Amerikáttu Cinare hámaká dabai diya forer. Yar age onora hoi faro, Rohingyar jenosaidor mamala solodde, crisisor mamala solodde, duniyar criminal courtor maze, hás gorí ICJ courtor maze, ICJ courtottu Rohingyare jenosaid goijje hoiyóre officially elan goríbar agottí hone elan goijje? Amerikaye elan goijje, Rohingyare jenosaid goijje hoiyóre. Toi zeçé insáf soler courtottu elan goríbar agottí kiyólla Amerikaye Rohingyare jenosaid goijje hoiyóre elan goijje? Yián ekkán onora buzíle Amerikar plan ore buzí faribá, ar zedukkún ehón óite bekkún mamala soler, ín bekkún onorattu ar zonottu buzá no faribó, onora nize baze buzí faribá. Amerikaye nize baze ICJ courtottu Rohingyare jenosaid goijje en hoibar agottí Amerikaye officially elan gorí diba lage Rohingyare jenosaid goijje. Tar mani Cinare norom gora foredde tolla. Yián durot asé, añí yián keno sair. Tóile eddattú India, Indiaye zenan sar, Arakanore Mogor dec banai di, military duñrai Mogor dec banai di, zodi Bangladecore zodi Indiar hátor bútore rakí faredde óile, ar Amerikayo zenan sar Cinare duñra foredde óile, India edde Cinaye miliyóre, India edde Amerika loi miliyóre, Cinare Arakanottu edde fura Borma mulukottu duñraibálla ebba asan, ebba asan torika. Héçe hono hátiyar loi mamala gora no forer, guli sala no forer. India loi Amerika loi zodi plan ziba gorí aiyér, híba gorí faredde óile, Cinattu automatic dá goríbo. Borma mulukottu Arakanottu, hotá buzón né? Yar baade arekkán hotá asé, Bangladec. Bangladec hono Cinare ducmoni dehái no farer, Cinar loi dusti dari dehá forer. Kiyólla Bangladecottu Cinar loi gom táa forer. Hotá buzón né? Toi Bangladecottu Cinar loi gom táa forer de hísabe, onora fúinno, añárar Doctor Yunus sáb, íba Cinar doura goríbo hoó de íbaye officially elan goijjé, onora fúno, íba nizor muúntu fúno, íba agami zaiyóre de asé, Cinar maze visit goríbo, ki hoibo, ki goríbo, yián héttu aile hoi faijjum. Toi hás soton Rohingyar mosala iyót eçe tulít fare. Tóile yiáno dehór onora. Toi mor báiyain, Arakanor mosala yián, hás gorí Bangladecor Yayi Tamada zennú asé, íbar hókumot táite, íba to hono koume bút gorí ere hókumot banai de no. Íba uggúa zap zap asé uya hoi fare. Mazottu goli ere íbaye decóre sómaladde. Ei só asé uya hoile misá no. Yayi Tamada hoile hotá misá no. Temporary Tamada. Tóile añára buzídde Hasina bi Awami League Party Bangladecottu dagi goi. Bangladecor maze de asé, Doctor Yunus sábor hókumot, en buzódde no ni? No. Yián añí edde tuñí buzídde. Hókumot óde óde Hasina sorkar asé. Hasina bi dagi liyó, Hasina bi banail de ain kanun hín bekkún asé. Hínore Doctor Yunuse honodine bodoli no faribó, kiyólla híba koume bút diyóre íba banai de no, íbar nizor hono ektiyar nai ere. Ar uggúa zetodin fán koume bút diyóre Tamada Bangladecor maze tuli ani no fare, totodin fán Doctor Yunusottu agor ziín kanun asé decór bútoror, hín honodin lari no faribó, hín óde óde agor moto táibo. Hétolla hoóidde kanun óde óde Hasina bi dagi liyó, kanun Hasina bir gín asé. Ar hínore borkorar rakíbolla buliyóre Hasina bire arbar Awami League hókumotore Bangladecor maze aníbolla buliyóre Indiaye borpur kucicor maze asé. Hotá yián yar age hoilam. Cótkora 85% foijjonto, mani Allah Allah asé de, Awami League hókumot arbar Bangladecor maze aibó de yián. Buzón mor báiyain? En no buijjó, Doctor Yunusore dec di félaiye, Doctor Yunuse dec fagi goi, íba decor Bangladecor hókumot en no. Íba Yayi Tamada, añí yar age hoilam, íba zap ya asé uya hoi fare, bar misot, ar Yayi Tamada hoile hoó, ar íbare de asé, ei só asé uya hoile hoó. Íba decor maze koume bút di banai de no. Buzó né? Mumikka bút di íbar maze óito fare óde óde Awami League Party loi zaibo goi de híndilla imkaniya, híndilla lala asé. Tara hoóidde mor báiyain, India, ar dháwattu Amerika, ar dháwattu Bangladec miliyóre ziyán ekkán gorí aiyér. Yián gorí félla buli ítarattú keñça boinné diba honó hoi fare né? Háfez Ataullah sáb. Etolla Háfez Ataullah sábor bon goijjé. Toi ítara kanun mozin eri diya buli ítarare kuwot tuli ítara eri dibo, lekin yar age e hoiyé cíde mamela Rohingyar mosala yiánore hámaká hál goribo. Dibo de añára to dehá za de yián, Mogor átor maze dibo, arekbar hoi mai hotá uán. Ó Rohingyar murubbi ókkol, Rohingya koume de hátiyar dóri honó ekkán hál gorí no fari. Siyasi partir maze politics dekíla ede Rohingyar mosala yián eto bosór honó hál gorí no fari. Kom se kom ehón óileyo ahéri októr maze Rohingyare Rohingya hoi, Mogor átot óileyo, añára Mog loiyóre milito óiye, añára honó Mog loiyóre honó hoijja gorí no, ítara añárare no rakó óiye de, añára ítarar moti tó óiye. Onora meherbani gorí Rohingyare Rohingya hoi zodi ítarar átor maze, duniyai dol loiyóre zodi onora gorí faro de óile, yián Rohingyalla beci beci faida diki nai. Báiyain, ar honikka hotá yián bura lagile lagit fare, bura lagile lagit fare, báiyain, onora bura buzi faribo de, yián hotá bura no. Onora nize buzi faro, Rohingyar mehénnot hotólla gore, Rohingya ki gorí faijje, ar mumkin gorí faribo ki? Etolla hoóidde, duniyai dol ziyánor maze nozor diye, hát diye, hítarar loi mili, Rohingyare Rohingya hoi. Bormar átor maze óile ók, NUG hawai hókumotor átot óile ók, Mogor átot óile ók, Rohingyare Rohingya hoi. Oinno koumor loi hókdar banaiyóre, thain dal umiyo banaiyóre, ziyán hók tara hári félaiye, hókkan wafes loiyóre zodi fargari félai de óile, Rohingyalla beci ekkán niyamot óibo, yián añár torfóttu, Rohingyar murubbi ókkolor aros, wa jazakumullahu khair, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Arekkán hotá táki giyé mor báiyain, yiáno ekbar hoi diyé na. Zoddur buzí dekír diya. Antonio Guterres Bangladecór visit gorí baade ki ki hoiyé, ki no hoiyé, inde onora bekkúne fúinno, añí yar age hoiyí, ehón uottú clip gorí diyé hoiyí, yar baade arekkán hotá asé. Moge Arkanoré kobza gorí baade Antonio Guterres Bangladecót doura gorí baade, Ataullah sáfore dóri felai baade, Amerikar ziba dutiya kakuye ujisu asé, Amerikar dutiya kakuye ujisu, iba Bangladecór Dhakar maze aijja foijjonto asé. Onora to hóbor asé niyan, añí yar age onora torjoma gorí dilam. Eto bosór no za. Amerikar 2 nomboror kakuye ujisu Bangladecór visit goijjé, aijja foijjonto Dhakar maze asé. Hotá buzón né mor báiyain? Tóile, yar agottí Háfez Ataullah sáfore dóri felaiyé, ar Antonio Guterresor mukottú onora fúinno, Mog báiye loi hotá hoibo, ar Bangladecór yai tamada Doctor Yunus sáfor mukottú onora fúinno, bosóror bútore tuáñrare fargarai diyum. Tóile iín bekkún tará goitté asá no fán. Ar dhákottú Amerikar dutiya kakuye ujisu, añáttu nam fore felaiyé añí, iba Bangladecór maze visit goijjé, aijja foijjonto iba Dhakar maze asé. Tóile iín Amerika, India, Bangladec iín miliyóre ítara ziba plan goijjé, añí dekídde, yián de asé ítara hámaká aumiyang goríbo. Yián de asé akote fo goríbo. Ítara ziba plan loiyé, iba plan hámaká akote fo goríbo, zorurot foile ítara de asé military dutiya kakuye ujisu Amerikar híba yó Dhakar maze giyé, ítara ziba plan loiyé, ítarattú zorurot fore de nilla gorí Rohingyare repatriation gorai dibo hár átot, NUG hókumotor átot, ya Mogor átot. Mogor átor maze dibo de yián cótkara 85%. Añí yar age hoilam. Buzón né mor báiyain? Kiyólla hoidde, Antonio Guterresor fúañti fúañti Amerikar 2 nomboror kakuye ujisu Bangladecór maze visit goijjé, aijja foijjonto Dhakar maze asé. Mor báiyain, buzón né? Tóile iba beci plan de asé, hás gorí añárar Doctor Yunus sábe yar age hoiyé fán, duniyar uddú hátot loi Rohingyar masala yián añí hál goijjum, yián añár foila hádof. Yián añár foila hádof. Tóile zendilla hoóli báiye, endilla hálot yá dehá zar. Tóile ar dhákottú Rohingya refugee re repatriation goráibo de hár átor maze yiáno onora dekór. Arkanor maze hár kobza, military hókumot nái ehón, Mogor kobza. Tóile Arkanor maze Rohingya refugee re repatriation gorá foddé óile hámaká Mogore diya foredde. Mog loiyóre hal hal loi taaluk asé, iín bekkún yar agor clip maze añí hoiyí mor báiyain. Moge ende e durottu loi durottu goré de no, Mogor hát beci dure. Hé, Rohingyaye iín yar age buzí no fare de. Mana sirif India no, India de zahir bahir modot gorér Mogore. Lekin bútoijja añí dekídde Mog bagi ókkolor hát Amerika foijjonto, Europe foijjonto, Australia foijjonto. Onora gom gorí buzí sógoi, añí yar age hoiyí báiyain dóre, añáttu zar loiyóre taalukat gorá fore, zattú fusár gorá fore, zattú buzí lowa fore, iín bekkún loi buzí sinti sai baade añí hotá yián hoidde. Mogor hát beci lamba, beci dure. Bana sirif Indiaye tuli diyóre Arkanore Mogor dóri banai fela saádde yiánor maze, bana sirif Mogor hát no, bana sirif Indiar hát no. Yiánor maze Moge zare zare hátot lowa fore. Duniyar de asé dhoóñr dhoóñr dec ókkol, iín bekkún hátot loi baade ham yián gorédde, yián añí lot faiyóre onora hoidde. Te baki Allar hotá mumkin ki hoidde yián, kucíc wán goró, ar bare hoiyum Rohingyar murubbi ókkol, bazi ókkol, Rohingyaye Rohingyar masala hál goríbolla añí dekídde honó rasta nái. Yián duniyar fúañti, duniyai gorí de yiánor fúañti miliyóre zodi Mogor átot tók, Bormar átot tók, onora Rohingyare Rohingya koum ziyán, nam asé Rohingya koum nam. Yián homse hom yián loi, ar Rohingya to hári loi de hókkan wafes loi zodi fargari dibar dóile, yián Rohingyalla bóle beci, beci, beci Allar niyamot óibo. Rohingya aide Rohingyar mustakbal beci bála óibo, taki Rohingya azadir sáte oinno koum dile Arkanor maze bosobas gorí faribo. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.